Scil ar fad aige. Laoch na himeartha Craobh na hÉireann ag uimhir 9 i Darragh Ó Conaill. Chun tosaigh ansan Colm Ó Cróinín nótálta ag fáilt na scóranna. 3 phointe i gcoinne Dicksboro agus taobh istigh ansan gan amhras Con O'Callaghan. Ach cífidh sibh go bhfuil aistriú amháin déanta agus é sin níl Mark Schutte aclaí a dhóthain le tosnú so istigh ina áit siúd arís tráthnóna ná Nicky Kenny fear a scóráil 2 phointe i gcoinne Dicksboro sa cluiche ceathrú ceannais. Naomh Máirtín ansan agus foireann Fíoróg. Ochtar as an cúigear fé 21. Beidh siad ag brath ar imreoirí ar nós Willie Devereux ag uimhir 2 agus Dáithí Waters ag uimhir 5. Chun tosaigh ansan is breá leis na himreoirí so bheith ag bogadh timpeall, ní fhanann siad san áit céanna. Jack O'Connor ag 12 le taithí idirchontae ach an scéal mór ansan ná nach bhfuil an t-ógánach nua Rory O'Connor tosnaithe. 21 cluiche imeartha aige ag 15 cinn de seachtainí anuas ach níl sé aclaí a dhóthain tosnú agus istigh ina háit siúd ná Joe Coleman ag lántosach. Agus lánchúlaí Cuala Cian O'Callaghan. Cian, deartháir le Con, fear clú is cáil air, agus 23 bliain d'aois agus 4 bhliain ag imirt do Bleá Cliath. Agus ana-thaithí ag an uimhir 2, Willie Devereux. Yeah, 26 bliain d'aois, ar ais arís ar foireann Loch Garman, thóg Dáithí ar ais é agus duine ana-aclaí é. Agus radharc againn anseo ar captaen Chuala, Paul Schutte. Sea, Paul, deartháir le Mark, col ceathar le Brian Hogan agus Joey Holden as Cill Chainnigh, 28 bliain d'aois agus 6 bhliain ag imirt do Bleá Cliath. Radharc againn ar an réiteoir tráthnóna, sé seo David Hughes ó Ceatharlach agus lá mór don dá chlub anseo leis na mná don dá fhoireann ag imirt i cluichí móra. Cailíní sóisir Cuala ag imirt i cluiche leathcheannais na hÉireann Agus foireann Camógaí Naomh Máirtín ag imirt i Craobh Chamógaí na Laighean chomh maith. Anois an dá fhoireann ag fáilt an-cheann, fáilt cóngarach don réiteoir, is an réiteoir ag fanacht leis an bheirt grúpa bainisteoirí an pháirc a fhágaint. Agus Naomh Máirtín, bhíodar craobh caide Loch Garman chomh maith do chailleadar é sin caite isteach agus seo chugainn Naomh Máirtín teacht ar an ionsaí siar le Seán Moran. Pioctha suas go deas ag an uimhir 6 ag lorg cabhair éigin ach Naomh Máirtín ag cur an-mhaith seo é Ciarán Ling. Imreoir caide Loch Garman gan amhras thairis i ngualainn ach tá sé sin imithe ar dheis is ar fóraoil. Agus Mícheál Ó Gráda atá taobh liom anseo sa bhosca tráchtaire agus tús deas ansan Mícheál ag Naomh Máirtín. Sea, cheapas go raibh an liathróid buaite ag Seán Moran ach chaill sé agus bhí seans ag Ciarán agus ag an fhánaí cuireann faigheann sé a chúilín. Seán Brennan amach amach i dtreo Colm Ó Séanáin Colm Séanan amach in airde leis an lapa deas. Ach é pioctha suas ag Seán Tracy Seán Tracy amach isteach an neart spás os a chomhair amach. Tá cabhair ar dheis aige seo chugainn Nicky Kenny. Nicky Kenny uillinn fíorghéar fá casann sé anois ar an taobh clé agus siar anso go dtí Colm Ó Cróinín. Colm an-oibrí ag Colm thairis. an gualainn ach uillinn ghéar mar seo, 2 ionsaí ón dá fhoireann agus 2 liathróid imithe ar fóraoil. Luke White agus an dá fhoireann á bhualadh amach tapaidh Luke White amach amach anso i dtreo Coleman ach é buaite arís i bhfuil ag Sean Tracy ní fhéadfadh sé Camán a chur leis, deartháir David ag teacht. An-bhuille aige siúd is cé eile atá siad ag lorg ach Con O'Callaghan. Ní fhéadfadh Dicksboro stop a chur leis an ngluaiseacht atá sé ag iarraidh éalú thairis Conor Furman thar n-ais ar an dtos deas agus deis báide sábhálta agus an báide aimsithe ansan agus arís eile ach an réiteoir imeacht isteach. Bhfuil sé sásta glacadh leis cím arís Con ag déanamh an obair chruaidh ar fad an-shábháil agus cé a bhí ann ach Jake Ó Maoileoin agus Jake a chur isteach san eangach é agus an réiteoir sásta an báide a bhronnadh. Tá is dóigh liom agus bhfuil an prap Níl tá sé ag cur an báide ar ceal agus an báide curtha ar ceal ach chonaiceamar ansan Mícheál an dainséar a bhain le Con O'Callaghan ag 14. Sea, nuair a fhaigheann sé seans mar sin, de ghnáth tógann sé é agus is beag nach bhfuair sé cúl. Sábháil maith ón gcúl báire. Níl aon scór sa chluiche go dtí seo agus fathach mór dar Jack O'Connor tá sé maith ábalta an sliotar a thabhairt leis ach tit sé seo isteach i lámha Seán Brennan. Agus é buailte suas na páirce aige siúd seo chugainn David Tracy arís ar le bualadh an liathróid deas isteach i dtreo Con O'Callaghan. Socraíonn sé féin, tá sé ag lorg a chéad scór ach tá sé sin imithe ar dheis arís eile. Ach Micheál, an dainséar atá ag Con O'Callaghan, dochreidte. Sea, ní dóigh liom go mbeidh Cuala sásta leis sin. Sin 3 chúilín, 3 liathróid anois a bhfuil ar wide, mar shampla, agus ba chóir go mbeadh cúilín amháin acu ar a laghad. In airde Jack O'Connor ach é pioctha suas ag Simon Timlin. Agus an-phiocadh suas ar fad ansan ag Seán Ó Móráin agus fir Loch Garman ag iarraidh an cluiche a choimeád teann. B'é siúd Mickey Coleman chuir stop le Seán. Agus sé Seán Moran atá chun tabhairt fé é féin. Agus cé eile atá siad a lorg arís eile neart spás fágtha acu taobh istigh de Chan. Ach dhein Conor Furman go maith an babhta san agus amach anois le Dáithí Waters. Ciarán Lingury pioctha suas ach san thiar ná John Sheahan. Ach siar le Oisín Gough, captaen na foirne na bliana seo caite, agus ruc beag agus an poc saor bronnta ag an réiteoir. Cheap sé gur dhein Oisín Gough é sin d'aon ghnó. Agus deis againn mar seo ag Joey Coleman tabhairt fén poc saor. Agus Oisín Gough díreach ansan, cheap an réiteoir gur dhein sé iarracht brú a chur ar an liathróid is nach bhféadfadh Naomh Máirtín í a phiocadh suas. Joe Coleman mar seo agus an chéad phointe sa tráthnóna aimsithe aige siúd agus Maigh Eo chun tosaigh ná Naomh Máirtín. Déanta go maith ag Jake is Jake á bhualadh isteach i dtreo Colm Ó Croinín, Jake Malone cheap gur báide aimsithe aige, tá sé imithe isteach, tá sé saor má chíonn éinne Darragh Ó Conaill agus treascairt faighte aige agus an réiteoir níl sé ag tabhairt aon deis faoin spéir le fir Chuala ansan. Sin suimiúil. Cheapas na mí-ádh ansin ar Darragh O'Connell mar thit sé ar an talamh agus ní raibh sé ábalta éirí agus dúirt an moltóir gur choimeád sé an liathróid rófhada ach n'fheadar. Agus chaill sé greim ar an sliotar ag an am céanna. 2 poc saor mar seo bronnta ag David Hughes ar Naomh Máirtín agus bhí Coleman ag tabhairt fúthu so is é ag téamh suas agus bhí sé maith ábalta poc saor ón áit a chur thairis an dtrasnán is é ag téamh suas ach gan amhras tá sé difriúil i lár cluiche. Ana-chailliúint do Naomh Máirtín nach bhfuil Rory O'Connor ag tosnú acu. D'éirigh leis 5 phointe a scóráil i gcraobh Loch Garman ach Coleman á bhualadh go hard is an-bhuille tugtha aige don sliotar agus in airde leis an brat bán agus beidh Mícheál Naomh Máirtín ana-shásta leis an tús atá curtha acu leis an gcluiche. Sea, beidh Naomh Máirtín an-shásta mar cheapfá toisc go bhfuil siad chomh hóg san nach mbeadh b'fhéidir beagáinín neirbhíseach ach tá siad ceart go leor. Brennan á bhualadh fada i dtreo David Treacy agus arís Harry O'Connor ann. Déanta go maith ag Harry O'Connor agus seo anois Jake Furman. Jake á bhualadh isteach. Cá dtit sí? Thit sí isteach i lámha an bháideora agus déanta go maith ag Seán Brennan. Agus poc saor géillte. Snoc an réiteoir an poc saor san ó lár na páirce. Bhí an t-ádh le Seán ansin mar fuair sé a hóc agus beag nár thug sé an liathróid do fear ó Naomh Máirtín ach fuair sé poc saor. An-chrúcáil ab ea agus Naomh Máirtín ag cur an-bhrú ar an bpoc ard amach ag iarraidh fir Chuala a chur faoi bhrú agus in airde arís eile ag Dáithí Waters ach shleamhnaigh sé amach as a lámh agus sin é Aaron Maddock blocálta go diail Colm Croinín ag iarraidh breith uirthi ach ní fhéadfadh sé agus anois amach le Jack O'Connor. Jack á bhualadh isteach an liathróid deas Coleman ach ní fhéadfadh sé smacht a chur ar an liathróid. Seo chugainn Cian O'Callaghan. Cian amach siar. Imreoir Bhaile Átha Cliath iomána gan amhras. Agus poc saor eile géillte agus snoc an réiteoir arís i lár na páirce. Seán Moran mar seo ag lorg duine éigint agus tá beirt fágtha istigh ag Cuala sa líne lántosach. Con agus Nicky Kenny agus radharc ar an bainisteoir Tomás Cody. Buailte fada i dtreo David Treacy. Pioctha suas ag Con. An-scil agus sleamhnaíonn sé amach as duine taobh istigh leis seo chugainn. Jake Malone, Jake, is amach leis an taobh eile, tá fear taobh istigh an Ashley Con, Con isteach ar Máire, titeann sé ar dheireadh agus b'fhéidir Naomh Máirtín é a ghlanadh amach déanta acu agus anois am ag Harry O'Connor dainséar i gcónaí. Is cúl amach ar an ionsaí ach tá fear sa bhreis siar acu. Seo chugainn Seán Ó Móráin. Tá John Shannon ar dheis uaidh ach téann sé féin. Socraíonn sé féin is é buailte isteach go dainséarach aige i dtreo Céile Con. Caitheann Con camán a chéile comhraic ar an dtalamh. Titeann sé is beirt mórthimpeall air, triúr mórthimpeall air agus amach le Páidí Kelly. Déanta go maith ag Kelly. Devereux siar i dtreo Dáithí Waters. An-bhrú ag cur ar tosaithe Cuala. Agus seo chugainn Cathal Schutte agus calaois déanta ar Schutte agus slua Cuala agus Cuala iad féin ag iarraidh teacht ar ais isteach sa chluiche anois. Agus radharc eile againn anseo Mícheál ar cad a tharla nóimeantaí ó shin. Sea, ceapaim arís bhí an-sheans ag Cuala cúl a fháil ach tháinig an cúl báire amach Luke White agus rinne sé sábháil an-mhaith. Sin an dara huair anois go raibh, rinne sé go hiontach. Agus David Treacy atá chun tabhairt fé seo an-mhaith ar na pocanna saora, 9 cinn de phointí coicís ó shin, 6 chinn i cluiche ceannais Bhaile Átha Cliath i gcoinne gcoinne na Crócaigh agus 11 chinn de phointí i cluiche leathcheannais i gcoinne Naomh Uinseann. Agus é sin buailte cruinn aige thairis an dtrasnán sa chéad phointe aimsithe ag David Treacy do Chuala tráthnóna. Agus an poc amach buailte i dtreo Jack O'Connor. Ní fhéadfadh sé í a choimeád istigh ar an bpáirc. Buailte go tapaidh. Ach siar ansan le Barry O'Connor. Déanta go maith ag Barry. Go dtí Páidí Kelly. Páidí a ghlanadh suas ach cé eile ach Seán Moran agus an-chluiche imeartha ag Seán Moran lár an uair. Tá a fhios aige cén áit le bheith i gcónaí. Agus seo chugainn Colm Shannon, fear Mín an Deartha, tírdhreach. Pas láimhe buailte amach aige ach arís eile Naomh Máirtín agus caithfidh Cuala socrú síos é buailte go fuirist ansan agus í thairis an dtrasnán níl ar chlé agus b'in ó Jack O'Connor. Bhí níos mó am aige ná mar a cheap sé déarfainn chun é féin a shocrú. Seán Brennan á bhualadh chomh fada is féidir ag lorg Jake Malone. Jake saor i ndiaidh briseadh dom a haon teacht chuige. Agus liathróid Cuala a bheidh ann. Agus sall le David Treacy chun tabhairt fén bpoc sleasa seo. David a fuair a chéad scór Cuala. Buailte isteach cliathánach aige agus ana-láimh ar fad ó Nicky Kenny agus pointe ó Nicky Kenny. Breá fuirist is tá na foirne ar comhscór. Yeah, an-chúilín ag Dáithí Ó Treasaigh ansin tá sé bíonn sé go dá cleachtadh sin agus sin an fáth go fuair sé cúilín deas. Jack O'Connor an-fheiceálach go dtí seo fear mór ag iarraidh éalú ó Seán Moran agus calaois déanta air siúd agus amach le Coleman chun tabhairt fé. Ach is léir go dtí seo gurb é Jack O'Connor an fear tábhachtach do Naomh Máirtín fé na pocanna amach. Agus cúpla focal sa chluas aige ó bhainisteoir Tomás Cody. Agus bheadh Naomh Máirtín ana-shásta, Mícheál, leis an tús atá tar éis bheith acu. Déarfainn go bhfuil siad ana-shásta mar cheapadar nach raibh, b'fhéidir nach raibh seans acu go háirithe sa chéad leath. Ach go dtí seo tá siad níos fearr ná na Cuala. Buailte go hard aige agus thairis na líontáin taobh thiar den bpáidí agus pointe eile aimsithe aige agus Naomh Máirtín imithe pointe amháin chun tosaigh. An-phoc amach ar fad ag Brennan in airde le Colm Ó Cróinín agus Colm Shannon ag iarraidh an briseadh a bhuachaint. Déanta go deas ag John Shannon. Nicky Kenny fuair pointe nóiméad ó shin buailte go hard aige agus cuma gur an-phoc ar fad ab ea é sin agus Nicky Kenny dhá iarracht dhá phointe. agus muid ar comhscór arís. Beidh Mattie sásta leis sin mar fear ionaid é Nicky mar tá Mark Schutte gortaithe fós ach tosú maith ag Nicky dá chúilín. Joe O'Connor ag iarraidh an sliotar a smachtú ní fhéadfadh sé siar i dtreo Barry O'Connor. Is é buailte cliathán ach lorg Ciarán Ling agus Oisín Gough arís eile. Cé acu anois a bhí coimeád greim ar a chéile? B'é Ciarán Ling a bhí coimeád greim ar Oisín Gough nó b'é Oisín Gough a bhí coimeád greim ar Ciarán Ling? Cheap an réiteoir go b'é Oisín Gough a bhí calaoiseach. Tá an bheirt acu ag imirt le fada agus sórt tá tá sórt scil acu é sin a dhéanamh. Ligeann orthu go bhfuil an fear eile ag greamú iad ach ní mar sin atá sé. Agus toradh céanna le poc saor Coleman. Agus pointe eile aimsithe aige dó féin, 4 cinn ar fad ag Joe Coleman sa chluiche go dtí seo. Lapa in airde Colm Shannon. Agus Jake Malone ag iarraidh a bhuachaint ach siar ansan Joe O'Connor agus tá Naomh Máirtín mútálta fé na pocanna arda agus an-obair ar fad ó Colm Shannon ansan ach Naomh Máirtín Mícheál déanamh go diail fé na pocanna amach. Agus an réiteoir ag cinntiú leis an maor taobhlíne go díreach cad a tharla agus gur bhuail Colm Shannon an sliotar lena chamán. Devereux á bhualadh go deas suas na páirce agus siar ansan le Oisín Gough. Bhí sé os comhair Ciarán Ling. Ní fhéadfadh sé smacht a chur ar an sliotar. Agus Mickey Coleman ag iarraidh é a thógaint go tapaidh. Buailte isteach dainséarach ag Jack O'Connor, déanta go deas aige i dtreo Ciarán Ling. Uillinn an-ghéar. Ciarán buailte go deas taobh Eddie Coleman. Coleman má shocraíonn sé féin beidh deis báide aige b'fhéidir. Socraíonn sé thairis ó ghualainn an-bhualadh scil ansan ó Coleman agus pointe den chéad scoth ansan ó Joe Coleman. Yeah, beidh Naomh Máirtín sásta le Joe Coleman, sin an tríú phointe a fuair sé ach fuair sé pas iontach ó Ciarán Ling agus bhí seans beag aige cúl a fháil ach ní mar sin a tharla. Agus tá an fear sínte anois i ndiaidh an phointe aimsithe féin agus cheap Naomh Máirtín, cheapamar féin, Mícheál, gur caillteanas ollmhór a bheadh ar Rory O'Connor ach tá Joe Coleman mútálta mar lántosach. Sea, sin ceart. Now, is caillteanas, is cailliúint mhór é Rory mar tá sé an-aclaí ar fad agus b'fhéidir go bhfaigheadh sé an cúl sin, an seans a fuair Joe ach go dtí seo tá Joe déanamh go maith. Agus fanaigí linn mar beimid beo ó Fenway an áit go n-imríonn na Boston Red Sox, Bleá Cliath, Gaillimh, Contae an Chláir, Tiobraid Árann, Brian, Mícheál, iad ar fad thall ansan i mBoston agus ana-iomáint againn daoibh beo ag timpeall leathuair tar éis a 5. Agus sin bainisteoir Cuala, Mattie Kenny, a bhí in iomaíocht le Pat Gilroy chun a bheith i gceannas ar foireann iomána Bhaile Átha Cliath i mbliana ach do bhuaigh Pat Gilroy an comórtas áirithe san. Brennan á bhualadh íseal i dtreo Jake Ó Miolláin ach an-mhaith ó Dáithí Waters. Chaith sé an camán amach agus seo chugainn Seán Treacy buailte isteach i dtreo Con O'Callaghan. Con tá spás aige. Pioctha suas aige smachtaithe ach sleamhnaíonn sé siar anso go dtí Colm Shannon. Colm agus é buailte go cruinn ag Colm. Agus ana-phointe ag Naomh Richard ag fear a tháinig isteach le Craobh na hÉireann scóráil cúpla pointe an lá úd chomh maith ach an-imirt ó Con. Is é sin cúilín maith chomh maith, pas a fuair Con agus nuair a bhí sé i dtrioblóid thug sé pas do Nicky Kenny agus sin mar cúilín deas. Seán Moran déanta go maith aige i gcoinne Jack O'Connor. An-iomaíocht idir an bheirt fé na pocanna arda agus an réiteoir amach i gcoinne an maor taobhlíne ag rá go mbrúdh Seán Moran. Agus ní chreideann Jack O'Connor é. Siad ag lorg cé eile arís eile ach Con O'Callaghan. Ní chás Naomh Máirtín fear éigin ag seasamh os a chomhair. Con ag casadh isteach ar taobh deas deis aige agus calaois déanta ar an bhfuil siar agus báide aimsithe ansan. Agus b'é Jake Ó Maoláin a bhí ann ach Con O'Callaghan arís eile, Mícheál, liathróid isteach sa chúinne agus an Con á bhuachan agus Jake amach thairis ar an ngualainn agus é báite aige. Tá sé ana-dheacair é a choimeád ciúin ar feadh an cluiche go léir agus seans rith sé isteach, tháinig an cúl báire amach agus bhí cé hé ann ach Jake Malone. Cúl deas do Cuala. Agus báide eile aimsithe ag Jake Malone. Báide rinne Dicksboro coicís ó shin, ceann eile tráthnóna. Seán Moran suas na páirce, an babhta seo Dáithí Waters ag fanacht os comhair Con ach cé eile a bhuachan é ach Con imreoir óg na bliana sa chaid agus seo chugainne tá Colm Cronin taobh leis ach Con imeacht isteach agus í báite san eangach agus ag caoch na súil Michael 2 bháide faighte ag Cuala. Yeah, cheapas ar feadh tamaill go raibh Cuala beagáinín ina gcodladh ach anois mar a tharlaíonn foireann chomh maith le Cuala nuair a fhaigheann siad seans sin a dhéanann siad sin 2 chúl laistigh de nóiméad amháin. Tá an moltóir ag caint leis an chúl báire ar leis an maor cúil n'fheadar cad atá anseo. Agus n'fheadar cad a raibh mícheart an babhta seo ach tá sé sásta bhuel tá sé chun labhairt le duine éigint. Déanadh rud éigint le Con is dóigh liom imeacht isteach ach imreoir speisialta agus cárta buí bronnta ansan ach imreoir speisialta é Con deartháir Cian Mac Grianach gan amhras. Craobh na hÉireann fé 21 buaite aige i mbliana chomh maith le Craobh na hÉireann Sinsir agus chomh maith Craobh Club na hÉireann. É mar chaptaen ar foireann fé 21 buacach san chomh maith. Báide cruthaithe aige do Jake agus báide aimsithe aige ar fad laistigh dá nóimeat amháin. John Sheahan déanta go maith aige agus é buaite arís ag John Sheahan. Imeacht trasna agus Oisín Gough. Agus Joe Coleman ag iarraidh brú a chur ar Oisín Gough ach ní fhéadfadh sé. Ábhairín scaoilte ó Oisín Gough áfach ní raibh éinne ann ach Harry O'Connor. Harry ag lorg Jack O'Connor. Jack i dtreo Joe O'Connor agus deis pointe ag Joe O'Connor. Ach tá sé sin imithe thairis tá agus bhí pointe ag teastáil ó Naomh Máirtín chun iad féin a shocrú. Yeah, bhí pointe ag teastáil agus fuair siad an pointe. 3 pas maith agus tá siad ar ais arís. Agus fím anseo Con luas aige agus an slí gur chríochnaigh sé an buille ó ard go híseal den sliotar agus seo chun John Sheahan. Buailte isteach go cliathánach aige siúd. Jake is Con á lorg arís. Sleamhnaíonn Con O'Callaghan. Willie Devereux ann chun í a phiocadh suas. Agus amach ansan le Oisín Gough. An-mharcáil ó Oisín Gough siar go Nicky Kenny. 2 phointe ag Kenny sa chluiche go dtí so. Siar go Oisín Gough. Déanadh crúcáil air. Agus cé acu athá an sliotar? Naomh Máirtín atá ag teacht amach leis an sliotar. Seo Jake Furman. Deas aige siúd trasna go dtí Barry O'Connor agus Barry á bhualadh trasna na páirce ach déanta go maith ag Simon Timlin agus Seán Treacy. Bhí Oisín Gough. Tá Con á lorg isteach sa chúinne ar dheis. Seo chun John Sheahan a dhéanann díreach é sin, díreach cad a bhí á lorg ag Con. Agus nó tá tá Colm Sheahan taobh thiar de ach é sé fós amach tríd é féin. Éalaíonn sé deis báide preabann sé! Á sábháil maith ag Luke White agus poc saor amach ansan. Níor chás do Naomh Máirtín rud é éigin tapaidh le Con O'Callaghan. Yeah, is léir nár fuair sé cúl iontach ansin ach arís sábháil iontach ag an cúl báire, an cúl báire óg sin Luke White ag déanamh ar fheabhas ar fad. Agus Con ag iarraidh an sliotar a bhualadh i gcoinne an talamh a dhein é deacair don bháideoir. Buailte amach ag Luke White, John Sheahan agus Seán Ó Móráin ach Jack O'Connor chur lapa leis is caitheann sé clogad Seán Ó Móráin de. Ag seo chun Seán Treacy, an-oibrí Seán Treacy, briseann sé tríd Jack O'Connor. Níl aon clogad ag Seán Moran go fóill. Anois chonaic an réiteoir Jack O'Connor á tharrac dá cheann. Agus an sliotar Cuala a cheart go mbeadh ann. Tá sé chun é a chaitheamh isteach, cé go raibh an sliotar i lámha Seán Moran, a snoc an réiteoir an clogad san imeacht. Agus tarraingt fiáin ó Jack O'Connor agus seo chugainn Barry O'Connor ach calaois géillte aige siúd ag Seán Moran ag iarraidh a thógaint go tapaidh. Teastaíonn ó Cuala an sliotar seo a bhualadh isteach go dtí Con sula tá Naomh Máirtín socair ach ní raibh Con ullamh don sliotar san. Jake Malone mar seo ag iarraidh brú a chur ar Willie Devereux atá anois ag tabhairt fé Con O'Callaghan le stopadh. Bhí ar Dicksboro triúr difriúil ina measc Cillian Buckley a chur ar Con ach ní fhéadfaidís srian a chur air an lá san. An-nótálta ó Timlin. Agus liathróid Cuala a bheidh ann agus de réir a chéile, Mícheál, tá Cuala tar éis ceannasaíocht iomlán a fháilt ar an gcluiche seo. Tá Naomh Máirtín ag imirt go maith fós, a lán pasanna maithe acu agus níl an cluiche seo thart go fóill ach tá Cuala i bhfeighil anois agus ag imirt i bhfad níos fearr ná sa chéad cheathrú. Lapa ar an dtalamh ag David Treacy ansan. Buailte isteach go dtí Coleman, titeann sé agus an-bhuille tugtha ag Cian O'Callaghan ar Joey Coleman. Agus amach seo le Seán Treacy arís eile. Ritheann sé tríd bheirt. Cor coise bainte dó siúd. Agus Cuala ag feabhsú i gcónaí. Chímid arís cad a tharla. Poc saor bog le géilleadh agus an sliotar tugtha chun cinn ag an réiteoir de bharr tabhairt amach fir Loch Garman. Agus David Treacy, is é mo thábhachtaí seo thairis an dtrasnán. Agus sé sin díreach cad tá déanta ag David Treacy. 2-5 mar seo le sé phointe anseo i Páirc Pharnell ní fé 5 nóiméad. Yeah, tá Seán Treacy ag imirt an-mhaith, tá sé ar ais sna tacaí ag tabhairt cabhair agus fuair sé poc saor ansin a thóg a dheartháir é agus thar an trasnán. In airde le Paul Schutte. Is an sliotar imithe amach thairis an taobhlíne. Jake Furman chun í seo a thógaint. Buailte an-léir ar fad ag Paul Schutte. Agus camán caillte agus seo chun David Treacy buailte isteach i dtreo Con. Tá Con os comhair a chéile chomhraic arís eile. Casann sé, tugann sé fén bháide ach níor bhuail sé í sin chomh maith is gur mhaith leis agus isteach i lámha an bháideora. Agus anois Joe O'Connor buailte go deas aige i dtreo Mark Maloney. Lorg Ciarán Lynch, Ciarán ag aistriú an camán isteach ina lámh chlé ionas go bhféadfadh sé an lapa deas a úsáid. Sonc breá sa dhrom ansan ag Simon Temlin agus ceann faighte aige féin. Agus poc sleasa ann is dóigh liom. An réiteoir tar éis rá gur poc saor atá ann. Agus Oisín Gafa chun tabhairt fé. Leathbhlocálta agus Colm Sheanon ar a ghlúin, ghlúine ag lorg an sliotar. Agus lámha ar an sliotar an liathróid ag Barry O'Connor. Botún beag anois á dhéanamh ag Naomh Máirtín. Is Cuala ag iarraidh an sliotar a bhogadh go tapaidh. Colm Sheanon ag iarraidh í a smachtú. Déanta go diail ar fad ag Joe O'Connor. An-scil ag an uimhir 11. Agus brú mhaith déanta ag Seán Moran air siúd. David Treacy anois ag iarraidh é thógaint go tapaidh. Your ball, Joe! David Treacy buailte isteach go deas aige. Devereux leis an lapa in airde. Luke White teacht amach. Jake Malone ag iarraidh brú a chur ar White. Agus Páidí Kelly anois. Glanta suas ag Mark Maloney. Agus iad ag lorg Lanky Coleman. Coleman, pioc suas go deas aige. Uillinn an-ghéar ag Coleman. Agus an bheart déanta aige siúd níl imithe ar chlé. Sea, tá tacaithe na Martins ag imirt go han-mhaith, go háirithe Paulie Kelly agus tá b'fhéidir mí-ádh leo nach bhfuil cúilín nó dhó sa bhreis eile. Buailte amach ag Seán Brennan ag lorg Jake Ó Maoláin, David Treacy fé sin agus seo chugainn Nicky Kenny. Kenny agus an-chosaint déanta ar Kenny. Neart iontach léirithe ag fear Naomh Máirtín. Agus radharc ansan ar na Ultras ó Chuala Rory Ó Séanáin leis an microphone ansan, deartháir le Colm. Col ceathar leis Jack Ó Tuama taobh leis. Maddock. Buailte go deas ach arís fir Chuala os a chomhair. John Sheahan. Pioctha suas go deas aige. Seán Moran taobh leis ach beartaíonn sé a bhualadh thairis a ghualainn féin. Anois sa trácht. Ach fir Naomh Máirtín ann chun í a ghlanadh suas agus buille sórt fiáin. Ach Joe O'Connor amach siar is é buailte go deas suas na páirce ach arís eile Cuala. Fear breise ann, Seán Moran. Buailte ag cliathánach ag lorg Jake Malone. In airde le Jake, ligeann sé dó imeacht thairis. David Treacy, ní fhéadfadh sé í a smachtú leis an camán i lámh amháin aige. Is an-lá camáin anso ach an pháirc ábhairín trom. Sé tais anso ó mhaidin agus Jack O'Connor scil deas léirithe aige siúd agus pointe iontach aimsithe ag O'Connor as tá Naomh Máirtín 4 phointe anois taobh thiar. Sea, cúilín iontach ag Jack arís, na tacaithe ag úsáid an liathróid go maith agus fuair Jack an liathróid agus ar a taobh clé thar an trasnán. Ana chúilín ar fad. Seán Treacy, lorg Con O'Callaghan. Con leis an lapa in airde, greim ag Devereux ar an gcamán. Joe O'Connor sleamhnaíonn sé agus tá sé tar éis imeacht thairis an líne, poc 65 méadar a bheidh ann. Mí-ádh ar Joe ansin, rinne sé a dhícheall ach chuaigh sé thar an líne agus anois tá 65 ag Daithí Ó Treasaigh agus gach seans go mbeidh sé thar an trasnán. Sin Colm Sheahan, pointe amháin aimsithe aige sa chluiche. Agus David Treacy ag tógaint a chuid ama ag lorg fháilt amach cad as go gá dó tabhairt fén poc 65 méadar sa. 2-5 le 7 bpointe mar sea is muid ag druidim i dtreo leath ama. Buailte go hard cruinn thairis an dtrasnán ag David Treacy. Agus pointe eile deas aimsithe aige dó féin. Buailte go gairid ag White. In airde le Joe Coleman, lapa in airde aige, cá dtitfidh sé seo? Déanta go deas ag Timlin trasna i dtreo Seán Moran. Seán Moran smachtaithe go deas leis an lámh amháin ach ní fhaca sé go b'é Jack O'Connor a bhí taobh leis. Jack O'Connor ag iarraidh bris trí Seán Moran ach goidte go deas ag Seán Moran. Ah, lapa amháin arís eile agus seo chugainn cúl ag teacht amach Seán Treacy. Seo buille den sliotar, Oisín Goff, pioctha suas go deas aige. Tá beirt taobh leis, duine acu ná David Treacy, David Treacy, tá fear os a chomhair arís eile. Blocáil deas ó Naomh Máirtín ar an sliotar. Calaois déanta ansan, cinnte, ar fir Naomh Máirtín. Oisín Goff a bhí ann. Agus 2 nóiméad sa bhreis ar a laghad ina n-imreofar. Leasa agus sé Joe Coleman atá chun tabhairt fén bpoc saor sa. Coleman ag triomú bas a chamáin. Caite suas aige agus é buailte. An bhfuil sé tar éis í bhualadh láidir a dhóthain? Tá agus tá Coleman, Joe Coleman tar éis bheith ar fheabhas ar fad leis na pocanna saora. Fair play to Joe arís mar bhí atá so anois tá an liathróid an liathróid beagáinín fliuch agus tá na lámha fliuch agus thriomaigh sé a lámha agus fuair sé cúilín an-mhaith. Tá sé ag imirt go maith. Dara Ó Conaill, múinteoir Gaelscoil na Clochán Liath agus liathróid iontach buailte isteach go dtí Jake Malone. Jake uillinn fíorghéar agus lascadh tugtha don sliotar aige agus pointe aimsithe an bheirt lár na páirce ag imeacht go maith lena chéile agus freagra deas ar phoc saor Joe Coleman. Yeah, tá sé an-dheacair Jack a choimeád ciúin, tá sé ciúin go leor ach ansin fuair sé cúilín iontach díreach roimh deireadh an chéad leath. Jake Malone 1-1 aimsithe sa chluiche go dtí seo agus críoch deas leis an leath ag Cuala agus beidh muintir Chuala sásta go n-éireoidh leo an dá bháide a fháil. Sin an difríocht idir na foirne i ndáiríre sa chéad leath go dtí seo. An scór leath ama anso i bPáirc Pharnell mar sea ná Cuala atá chun cinn, 2-7, 8 bpointe ag Naomh Máirtín. Agus tá comórtas leabhar arís againn daoibh i mbliana. le GAA Beo agus seo iad na buaiteoirí ó Seachtain 2, Laura Hodgins, Eoin Ó Conaill, Tom McCrane, Myles McHugh agus Margaret Delaney. Agus tá leabhar iontach againn daoibh le buachaint, leabhar Jackie Tyrrell, ceann Philly McMahon, The Choice, Ceann ceart a fháil gach aon bhliain Season of Sundays ag Sportsfile agus an féilire oifigiúil 2018 agus ina measc ag an deireadh leabhar Brian Carthy Championship 2017. Ní gá daoibh ach imeacht ar tg4.ie/GAABeo chun tabhairt fén gcomórtas áirithe seo. First time I used this bus was probably way back in 1977 when I went over on trial to, uh, to Celtic. There's the torty o'crall. Harm like hart chobi bahu, gopi ar likili hani ar just walk or seo go dearbh. A dúbhairt bhí an grab amháin ar an bhfrog. Tharraing sé dóigh le taca tá muid Daniel sin i nGlaschú sin ar an bhfrog amháin. Bus Ghlaschú, sraith nua ag tosnú ar an 30ú lá. Meet the new Ford Kuga. How Kuga are you? The new Kuga from 28,495 euro. Sona Vitamins, supporting Ireland's health for over 30 years. Sona, support like no other. Available in pharmacies nationwide. You thought you knew the capital of Mongolia and the first ever All-Ireland winners and how to spell parallel. Well, my friend, it turns out you don't. But you do know Electric Ireland gives nearly a million customers the best long-term savings on gas and electricity every year. Join us today, because being with Electric Ireland is smart. Being with us and never switching again is smarter. Electric Ireland, that's smarter living. Let me tell you a story about a boy and a girl who met on a snowy Christmas evening. Having lost each other, the boy and the girl did what boys and girls do nowadays. But as time passed and all seemed lost, fate decided to step in. As for happily ever after, well, who knows? Need to find quality home insurance that fits your budget? Well, now it's easy because AXA are offering home insurance from just 160 euro with emergency home assistance as standard. Have your home AXA protected. Call us today. AXA, redefining standards. Things change when you look at the world differently. As populations grow, their need for food does too. So our farmers and food producers are responding with what's right beneath our feet. Through Origin Green, they're coming together to produce food as sustainably as possible, within a viable industry, in a way that's more respectful of local communities and our natural environment. Visit origingreen.ie to find out more about Ireland's pioneering approach to sustainable food production, using the power beneath our feet. Find the ideal gift for the future sporting star in your world. Get online and visit the GAAstore.com, bringing global brands to local heroes. Agus GAA 2017 libh oíche amárach ar a hocht a chlog beidh na cluichí leathcheannais i mBaile na Laighean le. Cill Chormaic Cill Achaidh, Raonaithe Stua Laighean, chomh maith leis an cluiche tráthnóna Cuala Naomh Máirtín. Beidh cluiche ceannais iomána na Mumhan, Baile Mhig Gonair is Na Piarsaigh air chomh maith. Ina theannta san beidh cluiche leathcheannais peile Uladh, Doire Ó Conghaile i gcoinne Gaeil an Chabháin agus na rialacha idirnáisiúnta ina imríodh inné an Astráil agus Éire. Agus seo an scór leath ama anso go dtí so, 2 7 le 8 bpointe agus na báidí Con O'Callaghan Jake Malone difríocht idir an dá foirne so. An dá fhoireann ullamh mar sea, an réiteoir agus a dhream aige leis na himreoirí agus 30 nóimeat iomána mar seo ag Naomh Máirtín is Cuala bua a aimsiú is imeacht chomh fada le Craobh Laighean. An réiteoir ag iarraidh áit amach bhfuil cead aige tosnú caite isteach aige agus pioctha suas ag John Sheahan. John ag imirt go maith ag uimhir 5 agus buailte go láidir ag Dáithí Waters. Bhí Colm Croinín ag fanacht léi. Ach poc sleasa a bheidh ann do Chuala. Agus Dara Ó Conaill atá chun tabhairt fé seo, fear Chiarraí a bhuaigh Christy Ring Cup 2011 leis an Ríocht. Poc sleasa tógtha aige siúd agus goidte in aisce go deas ag Nicky Kenny. Nicky Kenny bualadh breá faighte aige do Dáithí Waters siar chomh fada le Ó Conaill. Ó Conaill a bhí ciúin sa chéad leath ach tá sí sin imithe ar a dheis aige siúd. Is é buailte go tapaidh ag Luke White chomh fada le Páidí Kelly. Páidí ar taobh chlé íseal i dtreo Dáithí Waters. Dáithí mór láidir. Is é buailte fada acu chomh fada le Barry O'Connor bogtha ó lánchúlaí acu ach siar ansan Seán Moran an-chuid sliotar glanta suas aige siúd agus siar chomh fada le Mark Moloney agus siar ansan ná Simon Timlin agus aistriú amháin déanta ag Naomh Máirtín ag leath ama. Sé sin go bhfuil uimhir 18 Darren Codd istigh in áit Michael Coleman. Agus Cuala agus Naomh Máirtín an-chuid oibre acu ach tá deacair acu na sliotair seo a smachtú agus Dáithí Waters tharraing sé ach níor bhuail sé faic. Déanta go deas ag Jack O'Connor, Jack O'Connor trasna anso go dtí an t-ionadaí atá istigh ar an bpáirc, sé sin Darren Codd, Darren Codd, níteach ar an bpáirc agus pointe deas aimsithe aige dó féin. Yeah, cúilín deas ó fear ionaid eile, Darren Codd. Jake Malone amach in airde, chuir sé lapa leis an sliotar ach níor choimeád sé greim air agus anois ag iarraidh brú amach as an ruc beag. John Sheahan siar. Naomh Máirtín ag iarraidh an-bhrú a chur ar Chuala. Buail siar go dtí Paul Schutte íseal i dtreo Jake. Jake tar éis éalú isteach. Á! Ní raibh an sliotar san chomh cruinn ag Paul Schutte. Siar go David Treacy. Beidh pointe anso ach sleamhnaíonn sé. Caithfidh sé féin a shocrú. Siar go dtí Paul Schutte. Paul Schutte ag tabhairt fé phointe féin ach arís eile lagiarracht ó Paul Schutte. Beidh sé díomách leis féin. Déanta go deas ag Darren Codd. Coleman, pioctha suas ag Joe Coleman. Ana leath imeartha aige sa chéad leath. Sé cinn de phointí aige ó phocanna saora agus ceann amháin ón imirt. Ach an ceann san imithe ar dheis agus an réiteoir ag iarraidh labhairt leis. Cárta buí faighte aige. Calaoisíonn sé ar imirt deireanach Cuala ach bhí an réiteoir ag imirt buntáiste. Yeah, mí-ádh ar Joe ansin. Thug sé slap don chamán ach léirigh nach raibh aon trioblóid leis. Seán Brennan á bhualadh íseal i dtreo David Treacy. Smachtaithe aige ach bhí Aaron Maddock ag fanacht leis an sliotar. Agus pas láimhe mídhleathach déanta aige mar gur chaill sé an camán agus an tabhairt amach leis an réiteoir. Agus beidh deis ag David Treacy mar seo pointe eile a aimsiú dó féin ó lár na páirce. Agus ceapann David Treacy go ndúirt an réiteoir an sliotar a thabhairt chun cinn tamaillín. Mar sea, David Treacy, 2 phointe, 3 chinn leithscéal sa chéad leath, pocanna saora. Ach an ceann san imithe ar dheis ó David Treacy agus de ghnáth bíonn sé an-chruinn ar fad. Yes, an-mhaith ansin do Daithí ach déarfainn go bhfuil an liathróid beagáinín fliuch agus na lámha fliuch agus fuar chomh maith. Cuala ag ligean d'imreoir amháin bheith saor agus Luke White sásta an sliotar a thabhairt don fear atá saor. An-bhrú ar fad san ó Nicky Kenny. Chuir sé brú ar Dáithí Waters. Na fir ag sleamhnú anois, tá an pháirc trom. Jake Malone á lorg. Déanta go deas ag Conor Furman. Scaoilte siar ag Sean Treacy. Blocáil déanta ag Jack O'Connor air siúd. Con O'Callaghan ag iarraidh a smachtú. Ní fhéadfadh sé. Agus amach anois le Harry O'Connor. Harry O'Connor buailte fada aige siúd. Beidh rás anseo idir Cian O'Callaghan is Ciarán Ling ach Cian O'Callaghan a bhuaigh í agus an sliotar pioctha suas aige. Tá sé i dtrioblóid anois, níor chás dó a bheith cúramach. Oisín Gough, an-chliste Oisín Gough agus é glanta amach ansan ag John Sheanon. Nicky Kenny ag teacht chun í a aimsiú dó féin. Trasna le Dáithí Waters. Waters ag rith isteach le geansaí dearg Cuala. Trasna i dtreo Joe O'Connor. Joe O'Connor buailte aige siúd. Oisín Gough taobh thiar dá chéile comhraic ach nach cuma mar siar le Paul Schutte. Trasna bhí John Sheanon agus saor anso ná David Treacy. Féachfaidh sé suas. Cad a dhéanfaidh sé? An dtabharfaidh sé fé phointe féin? Caite go hard aige, buailte ag pointe ard agus an pointe aimsithe ag David Treacy agus an-chosaint ó Schutte agus Sheanon. Yeah, an-chúilín ag David Treacy ansin. Pas maith ó Paul Schutte agus thóg sé am agus chuir sé thar an trasnán. Bhí sé tuillte acu. Déanta go deas ag Sean Treacy trasna i dtreo Dara Ó Conaill. Dara Ó Conaill. Smachtaíonn sé an sliotar faoi dheireadh. Buailte cliath isteach i dtreo Con O'Callaghan agus dainséarach agus féidir leis í a smachtú. Pioctha suas aige bhuel níl go fóill. Dáithí Waters á bhrú as an tslí lena nglúin. Ach é sé ag Con agus siar i dtreo Nicky Kenny. Nicky Kenny An-imirt ó Nicky Kenny, slí gur chruthaigh sé an spás dó féin ionas go bhféadfadh sé an pointe a aimsiú dó féin. Beidh Mattie Kenny an-sásta le Nicky Kenny mar tá sé ar fheabhas ar fad inniu agus tá sé i ngach áit agus cúilín eile tuillte aige. 2 bháide idir na foirne, báide Con O'Callaghan is Jake Malone. Ní ar aon chuma ar Naomh Máirtín go fóill an aimseoidh siad báide agus déarfainn go mbeidh ceann uathu. Jack O'Connor siar i dtreo Dáithí Waters agus é siúd á lorg Jake Furman. Paul Schutte a bhí thiar ann agus Sean Treacy. Agus é buailte chun cinn, Colm Cronin atá agus Colm tá Colm Sheanon taobh leis. Buailte chun cinn aige i dtreo Colm Sheanon. Tá duine eile taobh thiar tarraingíodh é ar an dtalamh agus imirt soiniciúil ansan ach ceapann Joe O'Connor go raibh greim ag Colm Sheanon ar a gheansaí. Agus cinnte cárta buí tuillte ag Joe O'Connor. De ghnáth imríonn Cuala níos fearr sa dara leath agus sin mar a tharla anois. Tá siad i bhfad, i bhfad, i bhfad níos fearr ná mar a bhí sa chéad leath agus muna dtúsclaíonn Martins beidh siad i dtrioblóid agus beidh an cluiche thart. Sea, 2 phointe i ndiaidh a chéile aimsithe ag an fear seo, David Treacy. Tá sé ag lorg a tríú cheann. Agus ceann eile aimsithe aige féin, Nicky Kenny fuair pointe idir iad san. Amach le Seán Moran, an-luas is an-scil pioctha suas aige Seán Moran, amach chun cinn, an dtabharfaidh sé fé phointe féin, buailte ar an taobh dheas ag Seán Moran ach imithe ar chlé agus trua san le Seán, an-chosaint aige. Buailte fada i dtreo Jack O'Connor. Ach arís eile fear sa bhreis ag Cuala i gcónaí nuair a bhriseann an sliotar sin sna tosaithe. Ach poc saor géillte ag Naomh Máirtín arís eile. Agus tá an iomarca pocanna saora á ghéilleadh acu i ndáiríre, Mícheál, mo dtaca-sa. Tá. Tá Cuala ag imirt i bhfad níos fearr anois agus tá frustrachas déarfainn ar Naomh Máirtín agus anois tá sé tógaint an liathróid. 4 méadar chun tosaigh agus níl sé sin go maith do Naomh Máirtín. Agus anois spéisiúil faire Con O'Callaghan, tá beirt ó Naomh Máirtín sna cúinní taobh leis ar chlé agus ar dheis ionas nach féidir leo an sliotar a chur chuige. Agus anois Colm Sheanon ag iarraidh a bhuachan leis Colm Cronin, tá Jake Malone taobh istigh ach Colm sásta pointe a thógaint agus cé gur cheap Naomh Máirtín gur dheineadar a dhóthain stop a chur le Con, dhein dearúd fé na fir eile. Cúilín deas ansin ag Colm Cronin ansin. Fuair sé leathsheans agus chuir sé thar an trasnán. Bhí seans aige cúl a thógaint ach dúirt sé go mbeadh sé níos fearr deimhin a dhéanamh de go bhfaigheadh siad an cúilín. Michael Codd tar éis teacht ar an bpáirc is imithe ná Jake Furman. Craobh fé 21 iomána buaite ag Naomh Máirtín i Loch Garman chomh maith i mbliana. An-chuid cluichí imeartha ag an foireann seo agus sé Joe O'Connor a bronnadh an cárta buí air roinnt nóimeataí ó shin. Agus Mícheál, le 20 nóimeat imeacht sa chluiche seo, Cuala de réir a chéile ag tarrac chun cinn ach cad go gá do Naomh Máirtín a dhéanamh? Joe Coleman mar sea. Socrú é féin. Buailte go deas saoráideach aige. Agus í cruinn arís eile aige agus pointe deas ag Coleman. Ach beidh níos mó ná na pointí uathu anois. Bhí an cúilín sin go géar ag teastáil uathu agus caithfidh siad cúl nó cúpla cúilín a fháil anois laistigh de chúpla nóiméad. Coleman i ndiaidh an poc saor a bhuachan, sé go maith an bhriseadh a bhuachan ach caillte ansan ag Dáithí Waters agus seo anois David Treacy. David Treacy, ah, déanta go deas ach bhí an Jack O'Connor go maith an sliotar san a ghoid thar n-ais uaidh agus Nicky Kenny ansan ag géilleadh an poc saor. Agus níl an réiteoir sásta leis an slí gur thóg Joe Coleman an poc saor san, mar sin beidh beidh deis eile acu agus duine éigint ar an bhfón a rá le Tomás cad cad le déanamh b'fhéidir, fear éigint atá go hard sna seastáin b'fhéidir go bhfuil radharc níos fearr acu ar an imirt ná mar atá ag an mbainisteoir. Buailte anois isteach go dainséarach ach in airde le Codd an t-ionadaí ach níor éirigh leis greim a choimeád uirthi. Cian O'Callaghan ag cur bróig leis an sliotar ach calaois géillte agus an réiteoir ag iarraidh labhairt le duine éigint. Labhairt le Oisín Goff agus cárta buí bronnta ar an uimhir 4, Oisín Goff. Sin é an tríú poc saor a thug Oisín agus fuair sé cárta buí dá shon. Ghéill Oisín cúpla poc saor sa chéad leath agus ceann eile géillte anois aige. Joe Coleman sábháil aige, sliotar sa shábháil aige. 2-11 le 10 bpointe sin é Ciarán Ling, captaen na foirne. Iritheoir Gizzy i mBoston. Beidh siad siúd libh gur an Fenway Classic dainséarach ó Coleman ach imithe ar dheis. Agus lagiarracht ó Coleman an chéad lagiarracht aige tráthnóna. Is trua san mar bhí sé sin ag teastáil uathu agus ceapaim go bhfuil siad i dtrioblóid anois muna bhfaigheann siad cúl. Seán Brennan á bhualadh amach chomh fada le Nicky Kenny ach ní fhéadfadh sé greim a choimeád ar an sliotar agus sé seo Aaron Maddock, Maddock thar n-ais i gcoinne na tráchta. Jack O'Connor tabhairt féna phointe féin ó lár na páirce. Na wriostaí bogtha go deas aige ach ní raibh sé cruinn leis an buille. Tá Jack ag imirt go maith ach tá is trua nach bhfuair sé cúilín ansin. Beidh Colm Ó Cróinín b'fhíor de léim ach arís eile ní fhéadfaidís smacht a choimeád ansin. Tá an sliotar fliuch. Agus anois seo é Mark Moloney ag iarraidh éalú ó Seán Moran. Seán ag iarraidh é a bhrú amach i dtreo an taobhlíne ach calaois déanta ar an sliotar. Chaith sé os a chomhair arsa an réiteoir. An-chosaint ó Seán Moran arís. Címid anseo. Cheap an réiteoir gur chaith sé an sliotar os a chomhair amach agus sin go díreach cad a dhein sé. Moran ag tabhairt lascadh suas na páirce istigh ag lorg Con O'Callaghan. Níl mórán déanta ag Con sa leasa mar go bhfuil Naomh Máirtín ag coimeád súil ghéar air. An réiteoir ag rá gur sliotar Cuala atá ann, maor taobhlíne ag rá gur sliotar Naomh Máirtín atá ann. Focal an réiteora an focal deiridh. David Treacy buailte go hard aige ach imithe ar chlé. Iarracht eile curtha amú. Buailte amach go tapaidh agus Barry O'Connor saor ach theastaíonn ón réiteoir cárta buí a bhronnadh ar Jack O'Connor agus Níl ach 15 nóiméad fágtha anois agus tá géarghá le scór ó na Máirtín is caithfidh siad coimeád go ciúin agus ná bí ag trioblóid. Agus an réiteoir Risaldi más cad rá leis bheith cúramach. Agus níl an bainisteoir sásta. Buailte amach chomh fada le Paul Schutte, áfach, agus David Treacy buailte isteach aige i dtreo Con O'Callaghan. Tá Jake Malone ag dul thairis ach Con sásta tabhairt fé na pointe féin. Is an pointe aimsithe ag Con agus ana-shimplí. Ana-shimplí, pointí ana-dheas, pas iontach arís ó Daithí Ó Treasaigh agus isteach i lámh Con agus chonaic sé an cúl agus thar an trasnán. Ní raibh aon ghá le cúl ansin. Ní tháinig éinne anuas leis an sliotar. Dara Ó Conaill smachtaithe go deas aige. Agus é buailte go cliathánach lorg Con. Ní féidir le Naomh Máirtín éinne a chur os a chomhair amach a thuilleadh mar go bhfuil scóranna féin uathu. Con agus rás idir é féin is Devereux ach Con sásta tabhairt fé na pointe agus pointe eile aimsithe ag Con. Agus címid anso ar an taobh clé, moillíonn sé síos. Thaispeáin sé na sála do Willie agus ní raibh Willie ábalta greim a bhreith air. Simon Timlin suas is go dtí cé eile ach Conor. Bhí sé ciúin go dtí 3 nóiméad ó shin. Trí sliotar as a chéile buaite aige. Rith ó Devereux. Fear idirchontae á mharcáil agus Con O'Callaghan le pointe eile aige. Féachann Willie Allister isteach anois, ba chóir b'fhéidir duine duine eile a chur isteach ar Con. Muna dhéanann siad san gheobhaidh sé cúl agus b'in an deireadh le cluiche. An-ard le Seán Moran ach seo Joe Coleman. Naomh Máirtín ach siar le John Shane is fear breise i gcónaí ag Cuala, cuma an-aclaí orthu, an-fhiseálta orthu agus an liathróid imithe thairis an dtaobhlíne, poc amach do Chuala. Agus bliain an-fhada tar éis a bheith ag Cuala. Craobh na hÉireann Lá 'le Pádraig. Cúpla cluiche an-dhian acu i mBleá Cliath is ar éigean go mbuadar ar Naomh Bríd sa chluiche ceathrú cheannais agus Con anois spás aige ach ní fhéadfadh sé an sliotar a smachtú chéad tá sé aige anois. Tá Colm Sheahan an taobh leis. Tá Con amach isteach tá duine in aice leis trasna Colm Ó Cróinín chomh flaithiúil agus báide eile ag Colm ag Cróinín ach léiríonn sé sin éirim Con O'Callaghan mar imreoir. Sea, tá sé do-stoptha, ní féidir é a stopadh mar is féidir leis rith, tá sé, tá sé láidir agus is iománaí iontach é. Is címid ansan, d'fhéadfadh sé bheith ag tabhairt fé na báide féin ach thuig sé go raibh sé chomh maith cé a scóráil chomh fada is go n-aimsigh duine éigin an báide agus sé Colm Ó Cróinín a d'aimsigh an báide. Is ionadaí tar éis teacht isteach Ben Maddock in áit Barry O'Connor. Agus i ndiaidh an bháide thug an réiteoir cárta buí do Pháidí Kelly. 3 14 le 10 bpointe. Agus gach báide tá Con tar éis bheith bainteach leo, Con O'Callaghan. Tá duine sínte ar an dtalamh agus chonac an na maoir cúil é seo agus tá bruíon againn i lár na páirce. Tá bruíon againn i lár na páirce. Is Naomh Máirtín, is níl John Sheahan sásta, Seán Moran atá sínte agus chonac na maoir cúil rud éigint agus tá Naomh Máirtín ag cailliúint. Agus beidh sé spéisiúil anois cad go díreach a tharla. N'fheadar ar phioc na ceamaraí suas air, bhíomar ar fad ag leanúint an sliotar. Agus tá Steve ag labhairt le B'é siúd an t-ionadaí 20, sé siúd Michael Codd, níl sé ach ar an bpáirc. Agus cárta dearg bronnta air siúd, ceann caillte ag fir óga Naomh Máirtín. Frustrachas iomlán tar éis teacht ar an imirt. Is trua san fear óg, fear óg an fear sin agus ní raibh sé díreach ar an bpáirc agus dócha gur chaill sé a cheann agus anois tá sé ar an dtaobhlíne agus níl aon seans anois. Aon seans a bhí acu, tá sé imithe anois. Mac an bhainisteoir imithe den bpáirc agus ionadaí tar éis teacht isteach anso do Chuala, sé seo Niall Carty in áit Con O'Callaghan agus an slua ar a cosa do Chon O'Callaghan is é amach den bpáirc agus fear eile ag teacht isteach anso Cian Waldron. In áit Colm Ó Cróinín a d'aimsigh an báide deiridh agus beidh ionadaí eile ag teacht isteach anois don Thuile Mhaoil. Agus ní hé seo deireadh na hiomána, beimid beo libh ó Páirc Fenway i Boston, Bleá Cliath, Gaillimh, Clár is Tiobraid Árann thall ansan i baile na Red Sox. Agus beidh camán againn go dtí 8 a chlog nó mar sin anocht, mar sin fanaigí linn ar TG4 do ana-thráthnóna iomáint. Mattie Kenny, beidh sé breá sásta, Mícheál, le conas mar atá a fhoireann tar éis imirt inniu. Ah yeah, tá, mar shampla, tá siad total control anois ag Cuala agus níl ach 5, 7 nó 8 nóiméad agus tá siad ag Martin ag cailliúint. Yeah, is trua san. Agus tá Jack O'Connor amach Fear den eile ar an bpáirc. dtaobhlíne mar gur tharraing sé ró-ard. Is trua san agus díobháil leis. Agus féach na bainisteoirí ar an bpáirc. Níor cheart go mbeidís ar an bpáirc agus níl Tomás Codd sásta, tá sé féin curtha den bpáirc is dóigh liom. Anois tharraing Jack O'Connor go fiáin ar Seán Moran sa chéad leath chomh maith. Agus frustrachas iomlán ar na leaids óga so Naomh Máirtín. Agus an bua caillte is an ceann caillte chomh maith acu. Dhá cárta buí ag Jack O'Connor is é ar buile ar fad. Agus an ceann caillte acu. Ní hé seo an slí go dteastaíonn uait cluiche a chailliúint. Agus dhá cárta dearg bronnta orthu. Agus beidh radharc tapa againn arís ar cad a tharla. Címid Jack O'Connor trasna go fiáin ansan. Dhein sé an rud céanna sa chéad leath. Agus anois sliotar ard isteach in imeall an bháid. Raibh sé sa chearnóg. An ionadaí teach istigh. Agus imirt deas ansan b'é Neil Carty a bhí ann. Ach amach anois le Naomh Máirtín agus Páidí Kelly á bhualadh suas ach Seán Treacy ag teacht. Buailte go deas ag Seán Treacy, sleamhnaíonn Jake Malone. Ina chás tá na studs fada bheith ar na bróga aige. Agus é buailte thairis an dtaobhlíne is an cuma ar an scéal go mbeidh Cuala ag tabhairt fé a thríú Craobh Laighean as a chéile. Do bhuadar an ceann an bhliain seo caite agus imirt fiáin arís ansan ó Naomh Máirtín. Is cárta buí eile bronnta ar Willie Devereux an babhta seo. Tá an iomad cárta buí le feiceáil anois is trua san ach tá an cluiche thart agus tá Cuala mar a dúirt tú i Craobh Laighean eile agus gach seans go mbeidh sé buaite acu. David Treacy níos san ar fad. Agus Cuala d'imríodar go maith a paistí tráthnóna. Agus tá sé sin buailte ar dheis ag Tracy an bhfuil? Níl fhios agam ar cúl. Cheapas fhéinig go d'imigh sé ar dheis ach tá sé sásta é a chur in airde. Tá an brat bán imithe in airde sin rud is tábhachtaí mar sea pointe. Bhí sé ana-chóngarach. Calaois géillte ag Cuala. Joe O'Connor ach David Treacy an-chic ó David Treacy. D'fhan sé ar an dtaobhlíne ionas nach gcífeadh Joe O'Connor é is é buailte isteach agus é á lorg anois Cian Waldron. Tá Colm Sheahan ag teacht i gcabhair air. Ben Maddock á phiocadh suas agus poc saor isteach a bheidh ann. Poc sleasa. Deacair dúinn sa bhosca anso go díreach a fheiscint cad a tharlaíonn ar an dtaobhlíne san. Poc sleasa atá ann agus David Treacy chun é a thógaint agus agus beirt ó Chuala ullamh le teacht ar an bpáirc. Buailte trasna ag David Treacy. Agus ansan á lorg ná Niall Carty féidir leis í a phiocadh suas déanta go deas ag Conor Furman. Agus poc sleasa a bheidh ann do Naomh Máirtín. Siar ansan le Waldron. Buailte trasna aige, sleamhnaíonn fear Naomh Máirtín. Pioctha suas go deas ag Páidí Kelly. Is Páidí Kelly buailte aige go dtí an fear soir. Níor cheart go mbeadh éinne saor ó Naomh Máirtín. Nuair nach bhfuil ach 13 fágtha ar an bpáirc ag Coleman ag iarraidh a smachtú. Lig Cian O'Callaghan dó an sliotar a bhuachaint. Agus Coleman casann sé agus an-phointe ag Coleman. Tá sé tar éis a bheith dainséarach ach níl a dhóthain don sliotar feicthe aige. Yeah, tá Joe ag imirt go maith, thuill sé áit agus n'fheadar cad a tharlódh dá mbeadh Rory ann. Is trua san ach foireann óg Naomh Máirtín agus beidh siad ar ais sin cinnte. Amach le Colm Sheahan agus isteach ina háit siúd ná Shane Stapleton agus Brian Fitzgerald. Glanta amach go fada ag Cian O'Callaghan. Agus sé seo Cian Waldron ag iarraidh í a smachtú ní ar Shane Stapleton, fear Thiobraid Árann, t-iriseoir gan amhras. Agus comhimirt deas idir na hionadaithe. Ba bhreá le duine acu seo briseadh isteach go dtí an fhoireann. Agus glanta amach ag Naomh Máirtín. Buailte isteach go deas ag Harry O'Connor. Agus Seán Moran smachtaithe gleoite ar fad ag Moran. Agus Dara Ó Conaill buailte go deas aige siúd. Isteach go dtí Brian Fitzgerald. Fitzgerald ábalta a phointe féin a aimsiú. Náid leis an brat bán. Agus Cuala ag stracadh leo anois. Yeah, agus tá siad ag tabhairt seans do na fir ionaid agus beidh na fir ionaid sin ag teastáil b'fhéidir níos níos déanaí sa bhliain, go háirithe b'fhéidir sa chraobh. Ana-lapa in airde ag Paul Schutte. Agus fear aimsithe aige taobh istigh agus deis ag an t-ionadaí sin Niall Carty agus pointe eile aimsithe aige siúd agus ana-sheans faighte ag na hionadaithe anois. Buailte amach fada ag Luke White agus é déanta go deas ag Darren Codd. Codd ag iarraidh briseadh tríd éiríonn leis amach thar Seán Moran. Agus an-chosaint ar fad ag Seán Moran. Ach tá sé fós istigh, pioctha suas ag Seán agus Seán anois ag teacht amach. Crúcáil deas déanta aige ach choimeád sé a shúile ar an sliotar. Ach d'imigh an sliotar thairis an líne. Agus poc sleasa is Joe Coleman chun é a thógaint. Coleman á ullmhú féin chun tabhairt fé seo. Poc sleasa iontach ar fad agus pointe eile aimsithe ag Coleman agus cluiche iontach aige in áit Rory O'Connor. Yeah, beidh sé sásta leis féin, Joe, agus mar a dúirt mé, beidh siad ar ais an bhliain seo chugainn agus beidh, ceapaimse go mbeidh a lán, lán craobh le buachan acu i Loch Garman sna blianta ag dul ar aghaidh. Sea, bliain iontach acu, d'éirigh leo bua ar Oulart, Oulart atá tar éis a bheith ina laochra thíos ansan, is buaiteoirí feadh na blianta Loch Garman. Agus tá an geaing so, ochtar a thosnaigh tráthnóna fé 21. Craobh 21 iomána buaite ag Naomh Máirtín cheana féin i mbliana. Pioctha suas go deas ansan ag Síomón Ó Timlín agus amach anois le Oisín Gough. Imreofar ar a laghad 4 nóiméad d'am breise sa leath so. Coleman amuigh anso chun é seo a thógaint. Coleman ag iarraidh seo a bhualadh isteach go dtí imeall na cearnóige. Níl sé buailte rófhada aige lorg pointe eile dó féin. Agus sin go díreach cad tá déanta aige. Tá sé an-mhaith ó na pocanna saora. Agus anois Cuala imreoirí sa bhreis is curtha siar acu ionas nach gcéileoidh siad aon bháide. Imithe ar dheis ó Coleman. Dhá cárta dearg san. Drochdeireadh leis an cluiche do Naomh Máirtín i ndáiríre. David Treacy, socraíonn sé féin, buaileann sé é isteach cliathánach. Carty a bhí ag fanacht ar an sliotar anonn amach chuici nó chuige agus amach anois. Conor Furman trasna Joe Ben Maddock agus cad pointe amháin ag cad ach uillinn fíorghéar ansan is sé sin imithe ar fóraoil. No, ní dóigh liom go raibh Ben cinnte cad a bhí ag teastáil uaidh. Bhí sé sórt leath ag lorg cúl agus leath ag lorg cúilín agus chuaigh sé ar fóraoil ar fad. Tógtha gairid ag Cuala agus Seán Ó Móráin ag teacht amach agus trasna scaoilte ar fad agus gan amhras tá an cluiche so críochnaithe. Tá's ag an dá fhoireann go bhfuil an bua ag Cuala agus címid anois níl aon luas sa chluiche agus botúin amaideach ar siúl ag an dá fhoireann i ndáiríre. Pioctha suas go hálainn ar fad ag Dáithí Waters ag iarraidh éalú thairis Paul Schutte agus tabhairt féna phointe féin agus pointe eile aimsithe ag Dáithí Waters agus cuma níos fearr ar an gclár scóir i ndiaidh an phointe san. Yeah, fair play to Dáithí ag imirt sna tacaí agus uimhir 5 ar a dhrom, 31 bliain d'aois agus ag rith agus ag rith. Ag déanamh a dhícheall. Jake Malone ag titim arís eile ach tá sé fós ag Cuala agus ag Cian Waldron. Siar go Shane Stapleton, Stapleton, níl sé sásta leis féin, imithe ar dheis aige. Come on, Luke, come on. Yeah, time, Harry, time. Agus buailte amach arís eile ag Paul Schutte, líne leathchúil Cuala tar éis bheith ar fheabhas ar fad. John Sheahan, Seán Ó Móráin agus Paul Schutte iomlán i gceannas. Agus imeacht anois i dtreo so ná Niall Carty. Caillte aige siúd. Agus an slua Cuala fós anso ach gach éinne ag fanacht don fheadóg. Bheith séidte ag an réiteoir agus é buailte amach ag Naomh Máirtín arís ach rófhada. Seán Treacy ag iarraidh smachtú. Ní fhéadfadh sé. Anois Naomh Máirtín caithfidh sé seo a thógaint go tapaidh ach níl éinne taobh istigh de leathchúl acu. Gan amhras beirt imithe den bpáirc le cártaí dearg. Jack O'Connor duine acu. Michael Codd an duine eile agus Coleman chun pointe eile a aimsiú dó féin. Ana-thráthnóna tar éis bheith aige as na pocanna saora. Agus ceann eile aimsithe aige mar seo. Agus leis sin an fheadóg deireanach séidte ag an réiteoir Mattie Kenny ag tabhairt aghaidh ar Chraobh Laighean eile. 3 cinn as a chéile ag Cuala. Do bhuadar an ceann an bhliain seo caite. An féidir leo an tarna ceann as a chéile a bhuachaint i mbliana? Radharc againn ar Con O'Callaghan inniu, ana-chluiche aige siúd. Báide agus 2 phointe scórálta aige siúd. Lucy Ní hAirtnéide sa chúlra agus muintir Cuala ag tabhairt aghaidh eile arís ar Craobh Laighean. Díomách do Naomh Máirtín ana-bhliain tar éis bheith Coleman a bhí ana-mhaith inniu agus muintir Chuala breá sásta. Bhíodar anso an bhliain seo caite, níl siad ag léim timpeall na háite ach anso i Páirc Pharnell, an scór deiridh, Cuala 3 17, Naomh Máirtín 15 cinn de phointí. Tá sé in am arís do chúl na bliana, do dheis do chúl a roghnú. Tá 15 ceann ann sa bpeil agus san iomáint. Téir ar shuíomh idirlíon TG4 agus caith do vóta. Tá sé ag cúlú siar. Tá acraí spáis trasna na páirce ag Brick Walsh. Ach sin é Austin Gleeson. Tá seans ar chúl anseo. Gleeson! Fós ag Gleeson! Ó, cúl álainn faighte ag Austin Gleeson agus an bhfuil Port Láirge tá leathchois acu sa gcluiche ceannais. Bhíos ag ceapadh gur cheart dó pas a thabhairt amach chuig Brick Walsh a bhí ina aonar ar an taobh thall de ach bhí sé dána go leor agus cróga go leor chun tabhairt faoi gach rud a dhéanamh é féin. Filled up with the things that you read. I guess you've got everything now. Go soiléir agus tá Mannion a chiúnaigh beagán sa chéad leath ach tá sé gafa laistigh de Ger Millerick deis anso trasna go dtí Canning! Má bhí sé ciúin sa chéad leath, tá an ceann san raic isteach an líon aige. Lár na páirce Podge Collins agus scrios á dhéanamh aige siúd. Triúr cosantóir meallta tugtha fé chúl agus tá díol air. Cad é mar chúl? Cad é mar scór? Ach féach air seo, chuaigh sé ar clé agus urchar isteach i mbarr an líontáin. Ceann sin scaoilte, buailte ar ais Willie McMahon anois. Tá spás anseo ag Con O'Callaghan. Fós aige, sleaschéim deas uaidh O'Callaghan ag dul tríd. Ó, sin urchar de chúl faighte ag Con O'Callaghan! Ó, cúl den chéad scoth ó ógánach Chuala sa tóir ar a thríú Craobh Uile Éireann i mbliana. Ardchúl. Ardchúl go deo agus ainneoin na cainte ar fad fén rath cosanta a bhí ag Tír Eoghain, ní raibh sé ann an uair sin. Every inch of road's got a town. Daddy, how come you're never around? I miss you everything I Ach ina choinne san, tá beirt istigh acu atá lán de rith, lán de scil. Grace Kelly, déanamh isteach ar bháide. Grace Kelly! Ó, a leithéid de bháide ó Grace Kelly! Uillinn fíorghéar, ní raibh aon cheart in aon chor aici ach an scil aici, Robbie! Yeah, níl aon dabht faoi sin. Cad é mar scór ansan aici? Darren Duff tagtha isteach ansan in áit Dylan Horan. Tír Eoghain arís ar an ionsaí. Seo chugainn Canavan, Canavan, Darragh Canavan! Ó, a leithéid de bháide! Ó, Darragh Canavan! Ó, 3 phointe sa chéad leath, báide is 3 phointe anois ag an bhfear óg. Lean air seo, Canavan ag lorg an liathróid, cheap mé go raibh sé chun é a chur thar an trasnán. No chance, isteach sa líontán ansin, iontach an chríoch. Agus fós le teacht anseo. GAA Beo an tseachtain seo chugainn. Beidh Cora Finne is Caisleán Bharraigh, Cluiche Ceannais Peile Chonnacht agus Cluiche Ceannais Peile na Mumhan le Réalt na hIníme ag tabhairt aghaidh ar na Crócaigh ó Chill Airne. Agus fós le teacht anso i ndiaidh na nuachta, beimid beo ó Boston ar an Fenway Classic, Bleá Cliath, Gaillimh, An Clár is Tiobraid Árann sna cluichí leathcheannais agus an cluiche ceannais. Fanaigí linn agus bainigí taitneamh as na cluichí san. Do you walk in the shadow of men who sold their lives to a dream? Do you ponder the manner of things in the dark, the dark, the dark, the dark? I am flesh and I am bone, alright, ting ting like glitter and gold. I got fire in my soul, rise up, ting ting like glitter. Yeah, like glitter and gold. Yeah, like glitter. Do you walk in the meadow of spring? Do you talk to the animals? Do you? Fanaigí linn, cuimhní